Jeremiah a lian 21. Jerusalem a siat ding kigenkhol. Zedekiah kumpipa in Malkiah tapa Pashur le Maaseiah tapa Zephaniah te Jeremiah kiangah sawl a, kote adingin Topa kiangah thu hong dotsak in. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a sim dingin hong um ci hi. Topa in a na lamdangte khat kei tungah hong zang leh amah kilehkiksak thei kha ding hi, ci-in a dongsak hi. Tua ciangin Jeremiah in dawng kik a, Zedekiah kiangah hih bangin na gen kik un. Topa, Israel mite Pasian in a genin ah, en un, khuakulhpi pualamah a hong um cih Babylon kumpipa le Khaldea mite na dona uh ahi na khut sung uh a na kep na galhiamte uh bangmah in a kimang lo ka suaksak ding a, amaute khempeuh hih khuapi laizangah kong paipih ding hi. Kei mahmah in hehna le thangpaihna lianpi tawh ka khut zanin a hat mahmah ka khut tawh note kong do ding hi. Hih khuapi sungah a tengte, a mi a sa ci loin ka thatlum ding a, pulnatna tawh a bei khin ding uh hi. Tua khit ciangin Topa in kong ci-in ah, Judah kumpi Zedekiah le a nasemte le pulnatna, namsau le kialin a si lo a nungta lai teng pen amau galte le amaute a that nuam Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah ka pia ding hi. Amah in amaute namsau tawh that ding a, hehpih loin zong a map kei ding a, itna lungsim a nei kei ding hi, va ci un, a ci hi. Topa in Jeremiah hopih a, Jeremiah aw, hih mite kiangah Topa in a ci-in ah, en un, na mai uhah nuntakna lampi le sihna lampi ka khung hi. Hih khuapi sunga om mi khempeuh namsau tawh ahi a, kial tawh ahi a, pulnatna tawh ahi zongin a si ding uh hi. Ahi zongin pusuak khia-in note a hong sim Khaldea mite kiangah a lut peuhmah suakta liailiai ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kong ci-in ah, hih khuapi hoih nading hi lo, a siat nadingin ka lungsim ka khensat khin zo hi. Babylon kumpipa khut sungah ka pia ding a, amah in mei tawh a hal ding hi, na ci ding hi. Judah kumpite tungah thupiang dingte genkholhna. Judah kumpite innkuan tungah hih bangin va gen in: David suante aw, Topa kammal ngai dih un. Topa in a ci-in ah, zingsang simin mantakin thu khen unla, mi bawlsiapa khut sung pan a bawlsiatpa honkhia un. Tua bang na hih kei uh leh siatna na bawlnate hang un mei bangin ka hehna hong kuang ding a, kuamah in a phelh zo kei ding hi. Mualkuam zang pan kilamto a, zang leilaka suangtum bangin a sangto Jerusalem aw, Topa in kong ci-in ah, na langkhatah ka pang ding hi. Nangmah in kua in kei hong simsuk ding a, ka omna ah kua hong lut ding ahi hiam na ci hi. Na gamtatna tawh kizui-in gimna kong pia ding hi, Topa in kong ci hi. Tulaka singhoihte tawh a kilam na kumpi innte uh mei tawh kihal ding a, a kimkot khempeuh ka kangtumsak ding hi, a ci hi.